Bapa Inang parhorja kuria, songon na Inang penginjil, pakon Inang Pendeta Flora holi na menyusul bergabung, halani sonari dong pe igunahon Zoom i Hang Tuah tene. Ya, jadi holi na parlobei manangkasi, ambilan tanggal 20 ai ma Inang penginjilta. Tanggal 20 tene. 20 September. Ya. Sonari buka hita buku Haleluyata nomor 370. Buku Haleluya nomor 370. Ayat 1 pakon 2. 370 ayat 1 pakon 2. Da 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 da. Dodingkon hita, Hupaima do Tuhanku, sai masihol do uhurhin. Dodingkon hita. Hupaima do Tuhanku, sai masihol uhurhin. Bai parroh ni Tuhan Jesus, songon binagahonni. Marhasoman olob-olob, hanaion managam Ham, Maranatha, roh ma Tuhan, amen, sai podas Ham roh. Ayat 2, dodingkon hita. Malas uhur na tarlobih, domma gok iuhurhon, dob hubogei in sorani, bai parroh ni Tuhan in. Marhasoman olob-olob, hanaion managam Ham, Maranatha, roh ma Tuhan, amen, sai podas Ham roh. Martonggo hita, paima manangkasi hata ni Tuhan. Mulai. Tarima kasih ma hubamu Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus, Tonduy Napansing na dob ilak ibagas haganup uhur ni halak na porsaya hubamu, na mangajari hanami ibani martonggo hubamu Ham Bapa. Tarima kasih Bapa, domma ihasomani Ham hanami das hubani bod ni ari on, ibagas na jirgat do hanami janah sehat, boi ibagas malas ni uhur hanami ibagas marlajar hatamu, halani ai papansing Ham ma hanami, ase boi hanami ibagas hapansingon na humbani Tuhan, i lobei-lobeimu Tuhan, ibagas mambogei hatamu, manangkasi hatamu, marparuhurhon hatamu, janah mandalankon hatamu bani goluhnami ari-ari. Bapa, iondoskon hanami haganup parhorja kuria ibagas haganup kesibukan, hubani sidea hanami na dob margabung lewat Zoom atap YouTube Tuhan, pakon hasoman majelis nami, na lang ope margabung, na tongkin nari sihol margabung, Ham ma paingatkon sidea bani sermon nami bani bod ni ari on, ase turus boi margogoh hanami mandalani goluh bani panorang pandemi COVID-19 on. Urupi Ham Tuhan inang penginjil nami, inang pendeta nami, Pendeta Flora. Ham ma mangajari aha haganup na dob ipersiapkon sidea, ibagas hanami mangarusi hatamu bani situasi bod ni ari on. Tarima kasih ma hubamu Bapa, pasu-pasu Ham ma parsermonan nami. Ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen. Ya, iondoskon hanami ma hubani inang penginjil, Ham ma parlobei, Inang. Iya. Terima kasih. Buka hita Bibelta humbani Lukas bindu 17. Lukas 17, ibuka humbani ayat 26 das hubani ayat 37. Ambilan Minggu untuk tanggal 20. Jadi hubasahon sonon ma tarsurat bani Bibelta. Lukas 17 ayat 26. Songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea, mambuat boru anjaha palahohon boru, das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai. Jadi roh ma bah na sumbang ai, mamboiskon sidea haganup. Songon na masa bani panorang ni si Lot, mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, turun ma udan apuy pakon hirtah hun babou, laho mamboiskon sidea haganup. Sonai ma masa bani ari ai, talarhonsi Anak ni jolma in. Ise bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugasni adong i bagas rumah, ulang ma pala ia turun laho mangalopai, anjaha na i juma pe ulang ma pala mulak. Ingat ma parinangon ni si Lot. Magoan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na magoan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bannima, bani na saborngin ai adong ma dua halak sapodoman, sada ijalo, na sada nari itadingkon do. Rap manduda ma dua naboru, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Adong ma dua halak i juma, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Jadi nini sidea ma mambalosisi, ija ma ai Tuhan? Jadi nini ma bani sidea, ija adong bangke, hujai do martumpu kawak. Amen. Tibar jai ma dasni. Iya, masuk hita bani pengantar ni teks ni ambilanta on, sasintongni ihubungkon erat tumang hubunganni pakon bani Kejadian. Tene, Kejadian ai. Tapi dear ipungkah hanami na parlobei. Na parlobei. Teks ni ambilanta on ai ma bagian na penting tumang humbani parbualan ni antara Parise pakon Tuhan Jesus. Ai na marsungkun do halak Parise hubani Tuhan Jesus. Na ija na menjadi inti atap pe pokok pembicaraan panorang ai, ai ma pasal waktu. Waktu ataupun parroh ni Tuhan Jesus, na gati homa igoran ari parpudi, akhir zaman, ataupun hari kiamat. Pakon parusia bahasa na leganni. Nah, anggo masa ma ari ai, anggo masa ma ari na isobut bani teks ni ambilanta on, taridah ma tangkas kuasa ni Tuhan paluahkon bangsani humbani sitarononni. Jadi na ididah hita ijai, anggo masa ma haganupan, baik na inubuatkon, baik na dob itontuhon, baik na ipaima-ima hita ai pasal parroh ni Tuhan ai, nini ijai, taridah ma tangkas kuasa ni Tuhan paluahkon bangsani humbani sitarononni. Tapi tanda kutip baen hita ijai bangsa na ginoran ijai tontu halak na botul-botul ma setia janah mempersiapkon dirini bani ari simagira ataupun ari parroh ni Anak ni jolma in ataupun parroh ni Yesus Kristus na paduahalihon ai. Nah, ai ma na ididah hita. Baru na paduahon anggo masa ma ai, salpu ma haganup na adong sonari. Bandingkon hita songon na bani parroh ni bah na sumbang. Tene, parroh ni bah na sumbang. Margantih ma hubani na baru. Na patoluhon, on lang pala ragu-ragu hita manobut, adong na masuk surga, anjaha adong homa na masuk hu naraka. Ini. Halani sonai ma sasintongni penting ni na masa bani panorang ai, das ronsi panorang sonari pe menjadi perbincangan na hangat do sasintongni pasal sungkun-sungkun antigan do parroh ni harajaon ni Naibata ataupun parroh ni Kristus na paduahalihon ai. Age hita sonari, anggo nari Kamis na salpu ai kan, anggo idihuti hita soal webinar ni Pak Mangapul sagala ai, pakon parkuria GPIB Cipinang ya, atap aha ma ai kan, on do homa topik ni sidea. On do topik ni sidea. Nah, jadi persoalan na hangat do on das bani panorangta sonari. Bahkan mungkin adong do homa songon halak Parise ai hita ingin tahu, kan begitu. Ingin tahu kapankah itu terjadi. Padahal sasintongni na porlu namin isungkunhon hita, lang apala sonaha ma dahsyat ni na terjadi holi peristiwa ai, tetapi sebalikni sonaha do persiapan pakon sikapta anggo masa ma ai. Kan? Halani nini anggo bani teks ni ambilatta on memang, anggo bani teks ni ambilatta on, ipahombar hita bani Mateus 24 ai, bani panorang parpudi, Injil Lukas patorangkon sonaha hita patut mangarusi pakon mandompakkon parroh ni Tuhan. Tapi ingat hita, lang pitah pasal parroh ni Tuhan na parpudi atap parroh ni Jesus na paduahalihon sihol isobut ijon, tapi dihut do, anjaha on do ra na porlu salian, tapi dihut do parroh ni Tuhan bani panorang sisonari. Kan lang pitah paima-imahon hita bani panorang ari simagira parroh ni Tuhan ai. Tapi sonari kan roh do Tuhan ai, hadir do Tuhan ai nuan i tongah-tongah ni kehidupanta. Persoalanni, songon na masa bani si Noak, jaman ni si Noak ai do keadaan ni jolma bani panorang sonari? Tene. Songon na masa ijia do, betul, na ginoran bani teks ni ambilatta on holi mangihut catatanni. Nah, ai do na porlu. Halani aha? Bani Perjanjian Lama ataupun bani Bibelta, bani Padan na Basaia, boi do ididah hita, buei do barita sonaha parroh ni Naibata laho manohu sada-sada jolma, sada-sada halak. Buei salian. Na ipake Naibata carani, hiteni untuk manjumpahkon sada-sada halak, bage do dalan na ipatuduhkon Naibata. Anggo idingat hita bani Kejadian dompak si Adam pakon si Hawa marhitehon ni logo na marombus, kan? Berarti hadir do Naibata. Bani si Musa marhite gara ni apuy na matutung bani panorang ai na poron na i lobeini. Bani Maria marhite malaikat. Bani Paulus bani Perjanjian Baru ketika ia mampardakdak halak na porsaya, roh sondang cahaya yang luar biasa menyebabkan ia buta. Kan? Jadi bahat do salian cara ni Naibata na laho pataridahkon parrohni manohu sada-sada jolma. Nah, anggo bani limbaga na 10 anak boru ai, bandingkon hita ge, Mateus 25 ayat 1 das hubani 13 ai kan, anggo ijai ididah hita, age pe memang bentuk limbaga do ai, tapi songon na lang sadia dokah nari parroh ni Tuhan na ipaima-ima ai. Songon na boi hitungan jam. Kan ai do, anggo bani limbaga ai ididah hita. Panorang pangalo-aloon bani siparunjuk ai, songon na boi do hitungan jam. Tapi bani teks ni ambilanta on, masuk hita bani teks ni ambilanta on, bani teks ni ambilanta on, otik pe lang adong isobut pasal sonaha. Pasal sonaha do na sihol sipaimaonta ai, ai ma parroh ni Jesus Kristus na paduahalihon ai. Mase isobut sonai, halani nini ijai, na lang niagak uhur. Na lang niagak uhur parroh ni Tuhan ai, ijon ipausi hubanta, ai ma sonaha sanggah jaman ataupun panorang ni si Noak pakon si Lot. Idingat hita do ra ai tene. Holi anggo manlembang hita daoh tu mambahas ai, ra songon na aha holi. Naha jaman ni si Noak. Mulak hita bani ayat 26. Songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Si Noak bani panorang ijia isuruh mambaen bahtera ataupun parau na sangat banggal. Domma jelas banta, domma tangkas banta ai, kan? Nah, sasintongni humbani rentetan peristiwa ataupun waktu, kan, age pe lang jelas ihimbau humbani halak parjahat, humbani na igoran hita na marjahati salian domu hubani perkembangan ni jumlah ni jolma bani panorang jaman ni si Noak. Lang pala memang isobut. Tetapi mauni, on pe pembelajaran do banta on. Dengan apa yang terjadi di sekitar ni sidea na ihorjahon ni si Noak panorang ai, masa Noak tidak ada badai, tidak ada hujan, mambaen parau. Kan? Mambaen parau, sementara tempat tinggal ni sidea i dataran tinggi do, daoh do humbani lautan. Ada apa ya? Nini sidea namin, na tading na i sekitar ni bani panorang ai. Kok mereka tidak mau melek panonggor ni santabi? Kok mereka tidak mau melek panonggor ni mangidah aha na ihorjahon ni si Noak selaku dia orang yang benar pada zamannya? Kan piga dokah. Lang huboto adong do nasiam na mambotoh kan piga dokah, adong do isobut. Piga dokah proses si Noak untuk mambahen bahtera na banggal ai, untuk menyelamatkon keluargani pakon haganupan jenis-jenis ni pinahan binatang santabi na sihol ipamasuk hu bahtera ai. Berapa lama dia? Kok orang nggak ngah begitu loh. Bahasa ni halak an pakai hita. Kok nggak ngah mereka melihat perkembangan horja ni si Noak ai. Malah zamannya juga masih ada yang mengejek dia. Ih, mase mambaen, na hurang horjan do gak ni si Noak an. Kan begitu. Nah, idah hita ijai rentetan peristiwa ai songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang parroh ni Anak ni jolma in. Bandingkon hita pakon Mateus 24 ayat 37 das hubani 39. Aha na terjadi bani panorang ijai, anggo bani teks ni ambilanta on memang songon na lang igorani do hajahaton ni jolma kan? Lang pala songon na sai igorani hajahaton ni jolma bani teks ni ambilanta on. Idah hita ijai, songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Aha gakni na terjadi? Mangan minum do sidea. Kan aktivitas na biasa do ai. Hita pe bani panorang sonari mangan minum. Mambuat boru anjaha palahohon boru. Marpesta. Hita pe bani panorang sonari adong do na marpesta. Bahat, tapi halani pandemi COVID-19 on songon na iatan otik. Na marpesta on, ihorom. Nah, aha na aneh ijai? Suba hita, apa yang aneh Anggo sekedar songon na bani teks ni ambilanta on do na terjadi bani teks ni ambilanta on, songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa. Mangan minum do sidea, mambuat boru anjaha palahohon boru, das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai. Jadi roh ma bah na sumbang ai, mamboiskon sidea haganup. Bisa kita katakan tsunami yang terdahsyat yang pernah terjadi di belahan bumi on. Tsunami yang terdahsyat. Mate haganupan kecuali keluarga Noah. Noak pakon na idop iparentahkon Naibata nongkan ai. 150 hari peristiwa bah na sumbang nongkan ai. Suba hita, idah hita Kejadian 7 ayat 17 das hubani ayat 24. Pala do ibuka hita, boi minta tolong buka nasiam Kejadian 7 ayat 17 das hubani ayat 24. Nah, boi ra nini uhur nami minta tolong, anggo dong nasiam na dapot minta tolong sahalak mambasahon Kejadian 7 ayat 17 das hubani ayat 24 ai. 40 ari ma dokahni roh bah na sumbang ai hu tanoh on. Naik ma bah ai, iangkat ma parau ai, daoh hu babou ni tanoh on. Dob lambin martambah-tambah bah ai, anjaha lambin sumbang tumang i atas tanoh on. Jadi mumbang-mumbang ma parau ai i atas ni bah ai. Lambin manraja tumang ma bah ai i atas tanoh on. Gabe irongkop ma sagala dolog na gijang na i toruh ni langit. 15 asta manraja bah ai hu atas, gabe tarongkop ma sagala dolog-dolog. Jadi rotap ma hosah ni sagala na mardaging, na manggoluh i atas tanoh on, manuk-manuk, pinahan-pinahan, binatang-binatang, pakon sagala binatang na manjulur, na manjuluri i atas tanoh on, ampa jolma haganupan. Mate ma haganup na marhosah hagoluhan ibagas igungni, haganup na adong bani tanoh na mahorah. Jadi sasap ma haganup na adong i atas tanoh on, jolma sonai homa pinahan, binatang na manjulur ampa manuk-manuk na i awang-awang, haganupan do sasap do hun tanoh on. Pitah si Noak mando na tading manggoluh, ampa haganup na rap pakonsi i atas parau ai. 150 ari do dokahni bah ai manrajai tanoh on. Iya. Jadi ididah kita ijai sasintongni kan bukan persoalan mereka minum dan makan, marpesta, bukan hanya persoalan itu maka Allah murka. Lang. Tetapi anggo sebelum ai, boi do ididah kita bani 1 Musa 6, 1 Musa 6 ayat 5 das hubani 7 pakon 1 Musa 6 ayat 12 das hubani 13. Bagaimana kejahatan jolma itu sebenarnya sudah melampaui batas. Dong na sirsir mambasa, Bapa, Inang, ase ulang ai aha persoalan anggo mangan tumang do nini hita kan. Tapi mari kita lihat bani 1 Musa 6 ayat 5 das hubani 7 ai. Ayat 5 das hubani 7, minta tolong ise nasiam sirsir na bersedia mambasahon, pakon 12 das hubani 13. Ase tangkas banta. Kenapa Allah itu sampai murka memusnahkan semuanya? Ketika dilihat Tuhan bahwa kejahatan manusia besar di bumi dan bahwa segala kecenderungan hatinya selalu membuahkan kejahatan semata-mata, maka menyesallah Tuhan bahwa Ia telah menjadikan manusia di bumi, dan hal itu memilukan hatinya. Berfirmanlah Tuhan, "Aku akan menghapuskan manusia yang telah Kuciptakan itu dari muka bumi, baik manusia maupun hewan dan binatang-binatang melata dan burung-burung di udara, sebab Aku menyesal bahwa Aku telah menjadikan mereka. Tetapi Nuh mendapat kasih karunia di mata Tuhan. Iya, ayat 12 nang, ayat 12 dan 13. Allah menilik bumi itu dan sungguhlah rusak benar, sebab semua manusia menjalankan hidup yang rusak di bumi. Berfirmanlah Allah kepada Nuh, Aku telah memutuskan untuk mengakhiri hidup segala makhluk, sebab bumi telah penuh dengan kekerasan oleh mereka. Jadi Aku akan memusnahkan mereka bersama-sama dengan bumi. Iya. Jadi anggo bani bahasa Simalungun, ididah Naibata ma tanoh in, tonggor ma, domma sambor. Ai sagala na manggoluh pabutak parlahoni i tanoh on. Bayangkon hita ma on. Ai ma alasanni kenapa Allah begitu murka untuk manasap ataupun manghabisi ganupan na adong. Masapkononku, bahasa Simalungun dipakai masapkononku ma sidea rap pakon tanoh on. Bayangkon hita ma ai. Berarti nongkan anggo bani ayat 27 isahapkon ijai, kecenderungan parlaho ni jolma nini nongkan ai membuahkan yang jahat. Kan ai do nini nongkan ai bahasa inang nongkan ai tene. Kecenderungan hati manusia membuahkan yang jahat. Nah, idah hita bani teks ni ambilanta on. Jadi pesta pora pakon na ijahan in terus do berlangsung. Tene terus do berlangsung, lang maronti ai. Na somal rutinitas ni jolma in terus do berdalan. Tapi kita tidak tahu kapan parroh ni Kristus na paduahalihon ai. Nah, ayat 27 nongkan sambatni, mangan minum do sidea, mambuat boru anjaha palahohon. Tapi na ididah hita ijai, rutinitas na ihorjahon ni sidea ai, anggo domu hubani pargoluhan ataupun kejahatan manusia pada saat itu, tontu na igoran ijon mangan minum itu tidak lagi dalam keadaan normal. Lang songon hita bani panorang sonari on, anggo lohean mangan. Tetapi ada di sana yang berlebihan, yang tidak berkenan kepada Tuhan. Ini. Mangan minum do sidea, mambuat boru anjaha palahohon boru. Das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai. Jadi roh ma bah na sumbang ai mamboiskon sidea. Sonai homa sanggah panorang ni si Lot. Sanggah panorang ni si Lot. Lang jauh beda. Suba hita basa hita Kejadian 19. 1 Musa 19. Minta tolong bani nasiam inang mambasahon sahalak 1 Musa 19. Ayo, nang. 1 Musa 19. Atap ise pe na sirsir mambasahon. 1 Musa ayat 19. 1 Musa 19. Ya. Ya. Hajahaton ni halak Sodom. Jadi das ma malekat na dua ai hu Sodom bodarini ai, ia si Lot hundul-hundul do i horbangan ni Sodom ai. Dob ididah si Lot sidea, jongjong ma ia mangalo-alo sidea lanjar manrogop. Nini ma, mahua tului ma nasiam tuanku hu rumah ni jabolon nasiam on. Marborngin ma nasiam, anjaha burihi nasiam ma nahei nasiam. Patar pe toruskon nasiam pardalanan nasiam. Tapi nini sidea ma, lang marborngin i alaman on ma hanami. Tapi sai ielek-elek si Lot ma sidea, jadi tului ma sidea hubani. Imasuki ma rumahni, dob ai ipauli ma sipanganon bani sidea. Imasak ma ruti na so niigaran, jadi mangan ma sidea. Tapi marayak modom sidea, Domma iinggoti dalahi-dalahi ni huta ai, halak Sodom ai rumahni, na maposo ampa na matua, haganup halak parhuta ai, sada pe lang na tading. Dilo-dilo do sidea hubani si Lot, ija do dalahi in, na tondok bam saborngin on? Arahkon sidea hubennami, ase itandai hanami sidea. Laho ma si Lot hu darat marayak sidea hu lobei ni labah, tapi itutup do labah ai i pudini. Nini ma, nasiam saninangku, ulang ma bahen nasiam na jahat. Tonggor ma, adong do dua borungku na so haliaban ope. Sidea ma huboban hu darat hubani nasiam. Bahen nasiam ma hubani sidea harosuh ni uhur nasiam. Asal ma ulang ibahen nasiam atap aha hubani halak on. Ai na roh do sidea marlinggom hu rumahku. Jadi nini sidea ma, laho ma ho, nini sidea ope. Sahalaksi do roh manginsolat hujon, gabe ia sihol manguhumi? On pe parahan do bahenonnami bam, ase bani sidea. Jadi ionjar sidea ma dalahi ai, ai ma si Lot. Ipadohor sidea ma, sihol parseda labah ai. Jadi isurdukkon halak ai ma tanganni, itarik ma si Lot masuk hu rumah, lanjar itutup ma labah ai. Ipapitung sidea ma mata ni halak na i lobei ni labah ai, dakdanak ampa na magodang, gabe soya ma halojaon ni sidea ai mangindahi labah ai. Iya, tarima kasih. Idah hita nongkan ijai kan, anggo bani teks ni ambilanta nongkan lang pala ibahas ai. Tapi na jelas isobut ijai mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Semua rutinitas tetap mereka lakukan. Tetapi i tongah-tongah ni rutinitas ni sidea, mangkorjahon horja ni sidea siganup ari, ternyata telah terjadi penyimpangan yang luar biasa bani goluh ni sidea. Bani goluh ni sidea. Tidak ada lagi na margoran kekudusan. Maka sempat terjadi tawar-menawar. Kalau ada 10 orang yang benar na sintong, na pintor i huta Sodom pakon Gomora, Allah tidak akan memusnahkan, lang parohon ni Naibata hirtah udan api hun langit menimpa tanoh ai. Apa yang terjadi? Telah terjadi penyimpangan dari manusia menjadi binatang dalam hal seksual. Santabi hubanta tene, ase tangkas banta. Telah terjadi penyimpangan dari manusia yang normal menjadi binatang dalam hal seksual ni sidea. Makani goran na bajan berawal dari kata Sodom, dikenal di seluruh, di belahan bumi on tene, di belahan bumi terkenal goran Sodom ai menjadi nama yang kurang baik marhitehon ni horja-horja na masa sonari on. Bayangkon hita. Sodom menjadi sodomi. Ai ma na terjadi, Bapa Inang, na masa. Nah, na sihol sasintongni sobuton bani teks ni ambilanta on, tapi nini ijai, maluah do na setia, na bujur. Sonaha pe malapetaka bencana yang sudah dirancangkan Allah untuk memusnahkan semua, ini yang perlu kita garis bawahi. Na bujur, na pintor ai maluah do. Lalu, kenapa itu terjadi bencana alam yang begitu dahsyat i tongah-tongah ni dunia on? Ai dope ongga, ai dope na dua peristiwa ai na majangin, na sejarah mangkatahon, menuliskan bahwa kedua peristiwa Sodom dan Gomora pakon bah na sumbang ai na paling dahsyat bencana yang mamboiskon haganupan na manggoluh. Bayangkon hita. Karena anggo bani teks ni ambilanta on halus do isobut kan? Halus do isobut ijai. Songon na masa bani panorang ni si Lot, mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Ai kan lang pala salah. Tetapi di dalam semuanya itu telah terjadi rupanya penyimpangan perilaku dari manusia yang diciptakan Tuhan menjadi perilaku yang, ya, kita katakanlah yang sudah jauh menyimpang. Nah, makani nini nongkan ijai. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, turun ma udan apuy pakon hirta hun babou, laho mamboiskon sidea haganup. Dan ini anggo sejarah mangkatahon kan on do na menjadi Laut Mati sasintongni. Ini yang menjadi Laut Mati sonari on. Maka sampai sekarang memang betul-betul itu yang dikutuk Tuhan, dikutuk Allah. Kenapa? Tidak ada kehidupan di sana. Laut do ia, tapi lang dong kehidupan, kan begitu. Lang adong kehidupan ijai. Nah, hita ganupan, ididah hita bani teks ni ambilanta on, nini bani ayat 30, ayat 30, sonai ma masa bani ari ai, talarhonsi Anak ni jolma in. Anggo ipadomu hita on bani keadaanta sonari on, bani keadaan ni jolma, bani keadaan marlahoan, normal do haganupan. Nah, tapi yakin do au, memang anggo bani parroh ni bah na sumbang ai kan lang bakal roh be na sonai jangin. Maka ada dibikin Allah tanda pertanda perjanjian ni ai ma pelangi. Sonari on huidah majarang-jarang taridah pelangi. Anggo hinan sanga SD au gati tumang, jadi marlumba do diri manonggor anggo adong konsi pelangi cantik. Kan? Anggo sonari songon na lang adong be, majarang huidah ai. Nah, bayangkon hita, lang be gan, domma marjanji Naibata, lang be parohon ni sonai. Nah. Tapi anggo soal gempa bumi pakon na ijahan in, domma ihatahon hinan lang anjai maronti. Nah, lang anjai maronti. Hape nini bani ayat piga do nongkan ai, ayat 32. Ayat 31 ya, anggo sonai ma na masa ai, tiba-tiba roh Anak ni jolma ataupun Yesus Kristus na paduahalihon ai. Ai mase nini bani ayat 31, ayat 31, beraktivitas juga manusia. Ise bani ari ai i atas tayub anjaha ugas-ugas ni adong ibagas rumah, ulang pala be turun ia laho mangalop ai. Lebih penting mana? Porlunan na ijahan in do, haluahonta atau mambuat ugas-ugasta ai? Nah, lang adong panorang. Anjaha na i juma pe ulang be pala mulak. Sihol mangkatahon bani panorang ai fokus ma aha na ihatahon na iparentahkon ni Naibata, anggo adong ope parentah bani panorang ijia, dos songon hubani si Nuh, dos songon hubani si Lot, ketika akan membumi hanguskan dunia on, Naibata bani panorang ai, nini bani teks ni ambilanta on, anggo adong tartangar golpa-golpa na sonai ai, ulang pala be mulak atau berpikir tentang apa yang ada pada kita. Tetapi berpikirlah untuk memperoleh keselamatan daripada Allah. Ai mase nini bani ayat 37, ingat ma parinangon ni si Lot. Boi do hita mardiskusi pasal on, Bapa, Inang, atap na iwakili nasiam piga halak, aha do ge na terjadi bani panorang ijia hubai parinangon ni si Lot. Hape sama-sama mereka berjalan beriringan. Kan nai do kan? Sama-sama kaluar do sidea hunjai. Tapi apa yang terjadi? Mangkawah ia dompak pudi. Dobni batal keselamatan yang daripada Allah itu. Kegagalan ni istri ni si Lot bani panorang ai, ai ma dia masih na mangkawah ai ia, ternyata dia masih memikirkan apa yang dia tinggalkan i Sodom nongkan ai. ugas-ugasni, diha-dihani na tading ijai, dia masih memikirkan itu rupanya. Jadi dia lebih memikirkan keselamatan jiwani daripada keselamatan, dia lebih memikirkan aha na dong bani, na lebih cenderung hubani arta dunia daripada keselamatan jiwani. Ai mase nini gabe tiang garam ia. I pinggir ni Laut Mati ai gabe ongkahan batu tiang garam ma ia. Sampe sadari on barangkali anggo nasiam na ongga berziarah hu Jerusalem, au kebetulan lang pala, tapi otik-otik na tangar sejarah pakon barita kan, au lape ongga hujai. Nasiam mungkin sudah menyaksikan itu yang sudah pergi berziarah wisata rohani hu Jerusalem. Nah, bayangkon hita. Ingat ma. Hata ingat ijai sasintongni ai ma ase jaga. Jangan teleng aling-aling anggo mangiahon firman ataupun arentah ni Naibata. Ulang ragu-ragu. Ingat ma parinangon ni si Lot, warning, peringatan. Nah, idah kita ijai. Baru nini bani ayat 33 ai. Magoan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na bagoan hosah ai do na pagoluhkonsi. Artini ijai, pagoluhkon paluahkon hosahni magoan hosah halani na menuruti, na mangkorjahon harosuh ni Naibata, parentah ni Naibata. Magoan hosah ma na sihol paluahkon hosahni secara dunia, tapi na magoan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bannima, bani na saborngin ai, adong ma dua halak sapodoman, sada ijalo, na sada nari itadingkon do. Bayangkon hita lobei on, coba hita namin anggo dear on mardiskusi hita tene. Dua sapodoman. Dua sapodoman. Atau lang huboto bahasa aslini, ataukah yang dimaksud bisa terjadi dengan suami istri? Bisa jadi. Kan? Tapi na ididah kita ijon adong na mardua-dua, tapi nini ijai sada ijalo, na sada itadingkon. Tafsiran bebas hita manafsirhon ai, boi do hatahononta, siboto uhur do Naibata. Boi do riap kita hu gareja, tapi sada lang iji uhurni, lang i gareja ai uhurni. Boi do tading i darat ni gedung gereja misalni. Riap do sahaporsayaon mangaku, tapi lang dos na ihaporsayai. Kan? Boi do sonai. Saodoran do hita, ijon do badanni, tapi uhurni atap ija. Sonai ma homa. Ih, ai lang kawan kompak do sidea ai, sarupa do tong mar-PA wanita, misalni, misal do on kan, sarupa do tong laho hu partonggoan, laho hu gereja. Tetapi kenapa pada saat itu nini, boi do terjadi, sada ijalo, sada tading. Tontu tong do ai persoalan, persoalan kesetiaan hubani Naibata. Dos do pengertian ni ayat 34 das hubani ayat 36. Dos do pengertian ni ayat 34 das hubani ayat 36. Iya. Kan? Ai do tong ai. Rap manduda ma dua naboru, kan? Beraktivitas mereka sama-sama manduda, sama-sama modom nongkan ai, sama-sama modom, sama-sama manduda, tapi mase na sada homa, na sada ijalo, na sada nari itadingkon. Kan ai do tong penekananni soal beriman, soal kesetiaan hubani Tuhan. Dos do aktivitasta. Nah. Adong ma dua halak i juma, nah kan? Sampai tolu hali ai itekankon, ayat 34 das hubani 36. Sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Dos do maraktivitas, dos do kegiatan bani parroh ni Kristus ai. Dos do. Dos riak marpesta do hita, mungkin adong pas undangan hubanta kan, kita menghadiri pesta. Tapi kenapa bisa terjadi begitu? Anggo iporsekkon hita misalni dua nongkan ai, sada ijalo, sada lang. Adong 50 misalni hita na marpesta, na marsermon contohni, oh contoh do on tene. Piga halak hita na marsermon on, piga anggo mintor roh ma misalni Jesus Kristus na paduahalihon ai, piga ma na ijalo. Tapi keyakinanta memang songon hata nongkan ai do, kita semua sudah diselamatkan. Tapi on kan ingat ma nini, berarti adong penghalang, ada penghambat. Ingat ma parinangon ni si Lot. Nah, ise do na ipaima-ima hita ibagas goluh on? Anggo paima-imahon Tuhan, tontu bulat ma uhurta paima-imahon Tuhan. Age pe sambil dong ope kegiatanta, aktivitasta, memang harus begitu. Lang mintor homa songon na masa i Bandung 2008 atau 2000 berapa itu kan. Ongga do sonai terjadi, 98 do gai atau 98, na terjadi pendeta Mangapin Sibuea itu, pakon aliran ni bai panorang ai, maroh nini. Markumpul sidea i sada tempat, ijuali haganupan. Hape, aha na roh kan, polisi do na roh manangkap sidea. Dos do ai, ingat ma, aha do fokusta? Aha do fokusta? Paima-imahon do, atap adong paimaonta na legan? Makani nini bani ayat 37, ayat 37, jadi nini sidea ma mambalosisi, ija ma ai Tuhan? Bayangkon hita. Mahol ni in sidea memahami apa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus hubani sidea. Jadi nini sidea ma, ija, jadi nini ma bani sidea, balos ni Jesus, ija adong bangke, hujai do martumpu kawak. On sada kepastian. On sada kepastian panorang jaman. Pori pe nini hita lape ongga isaksihon hita na sonai ai, tapi marhitehon ni na igoran na isobut Tuhan Jesus, ija adong bangke, hujai do roh kawak. Ini satu kepastian. Pasal penghukuman simagira ai. Pasal parroh ni Tuhan na paduahalihon ai. Jadi hita haganupan anggo ayat 37, ayat Iya. Jadi sada kepastian do ai. Kan anggo adong na mate misalni atap bangke ni aha pe ai, mintor ro do hujai. Anggo bani bahasa Indonesia burung nazar ya, burung nazar do isobut ijai. Tapi anggo bahasanta ipake do ai kawak. Tapi lang huboto atap adong na lebih pas hujai, halani sanggah si Elias pe loheian ia kan, kawak do roh manaruhi sipanganon hubani. Ai do ge na i bah Karit, na i topi ni bah Karit si Elia kan, si Elias. Si Elias atau Elia? Elias ya, Elias, ya Elias. Iya. Kawak do roh ipake manaruhi roti pakon sipanganon ni si Elias bani panorang ijia ketika terjadi bencana kelaparan. Nah, ijon pe nini ipake ijai, jadi nini sidea ma mambalosi, ija ma ai Tuhan, roh Jesus mangkatahon, jadi nini ma hubani sidea, ija adong bangke, hujai do martumpu kawak. Berarti suatu kepastian hukum parroh ni Jesus Kristus na paduahalihon ai pasti do ai. Lang pala ipertentangkon, kan nai do, lang pala ipertentangkon, tapi na sihol sobuton ijon, aha do sihol hatahonon tene? Aha do sikapta? Atap na antigan pe ai, atap na sadihari pe ai, atap na dob sampe ididah hita mungkin tanda-tanda untuk ai. Tapi lang pala ai na tang sipikirhononta, na tang sipikirhononta, aha do, sonaha do persiapanku, sonaha do kesibukanku, sonaha do kegiatanku untuk mangalo-alo parroh ni Kristus na paduahalihon ai. Jadi humbani topik mingguanta, topik mingguanta mangkatahon Naibata pataridahkon kuasani marhite bencana alam. Bayangkon hita, sonari on domma rata-rata nari 2 ari na lewat, 3 ari na lewat, terjadi do banjir bandang i Banuraya. Banuraya, bah kapul hu bagas. Bah kapul hu bagas. Pakon bah hapal. Sada aliran bah do ai. Tetapi yang paling parah kejadian ni i Banuraya. Lang huboto atap adong do hita jemaatta na berasal hun Banuraya. Bah kapul hu bagas. Terjadi banjir bandang. Ijai boi siganup 2 minggu nari panen ma sidea, tapi ilangkopi batu, ilangkopi lumpur ma ganupan, aha pe lang adong be na boi ipanen sidea ijai. Kemudian menyusul homa i bah hapal. Halani sada aliran do ai, ai pe sonai ma, laho marsuan sidea ternyata domma rata ganupan batu ma ganupan i sabah ni sidea. Batu haganupan, batu-batu banggal. Hun dolok-dolok. Ai na paling baru ibotoh hanami, halani dihut hanami mambaen aksi kasih penginjil haganupan se-GKPS hujai. Otik-otik, otik na tarurupi. Lang huboto, mudah-mudahan anggo adong kuriatta hanjon, hun Padang Bulan on na berasal hun Banuraya pakon bah hapal, barangkali boi do ibaen ra aksi dompet kasih dengan patumpuhon piga-piga halak. Nah, terus do ro. Tene, terus do adong tanda-tanda ai. Tapi barangkali songon na isobut hita, mulak hita hubani parlobei nongkan ai, halani ai sebagai tanda-tanda ope barangkali sebagian manusia berpikir dokah dope ai, sonai do torus manorus nini uhurni, sehingga ia ibagas goluhni lang adong terjadi perubahan ataupun pertobatan. Ya, jadi golpa-golpa pembelajaran ma aha na bani teks ni ambilanta on, ase hita semakin jaga, ase hita semakin pataridahkon kesiapanta untuk mangalo-alo parroh ni Jesus Kristus na paduahalihon ai ibagas goluhta. Ai ma nini uhurnami hatorangan na pondok. Tarima kasih hubani nasiam, ipaulak hanami hubani hosta. Ya, terima kasih ma, domma ibege hita hatorangan ni ambilanta bani tanggal 20, bani Minggu Naibata pataridahkon kuasa marhite bencana alam, salah sada, domma ibege hita. Sonari bere hanami panorang hubanta na laho manungkun, sharing, ase bere igunaon hita ma kesempatan on. Ya, bere hanami panorang. Ya, ise humbanta? Ya, paima dong tene inang penginjil nami. Na parlobei na boi domma hona ipatorang ham, na idah hanami na parlobei ai ma bahwa Tuhan Yesus pasti roh. Ai ma nahkon ai poin na parlobei bani ayat 37. Domma ipatorang ham nahkon ai. Anjaha boi bandingkon hita bani ayat 24, ija ihatahon paroh ni Tuhan Yesus sesuatu na lang boi ipikiri bani pikiranta tene. Tiba-tiba i luar pikiranta songon situasi ni si Noak pakon si Lot. Ya, na menarik ijon, artini, anggo itorih hita bani ayat 35 das hubani 34 bani 35, adong na terjadi ijai na parlobei ai ma sada ipaluah, sada ihukum. Domma ipatorang ham nahkon ai, sada ipaluah, sada ihukum, sama-sama marhorja sidea, panorang na dos, tapi lang mungkin na terjadi on sukun-sukun do inang penginjil nami. Boi do ipastihon hita misalni, sama-sama marhorja sidea, bani panorang na sarupa, beraktivitas sidea, hape na terjadi ai ma, sahalak na porsaya pakon sahalak na lang porsaya. Anggo konteks ni ibagas Bibelta kan anggo porsaya hita, keyakinanta porsaya do hita ipaluah. Sebalikni nahkon ai, halani dosa. Songon bani panorang ni si Noak pakon si Lot, ihukum Tuhan sidea. Nah, do kira-kira ai inang penginjil nami. Boi do ipastihon hita ai, na sapodoman pe, sada pekerjaan pe, anggo lang porsaya, pasti hona uhum. Kata kuncini ai ma porsaya hubani Tuhan Yesus dalam konteksta i Perjanjian Baru. Nah, do menurut kam kira-kira ai. Terima kasih inang penginjil. Iya, terima kasih. Pas do memang nongkan na isungkunkon ni ham ai kan, sama-sama. Tapi boi sada ipaluah. Hita pe kan lang mungkin Naibata ai KKN kan begitu. Kan lang mungkin. Nah, berarti lang adong ijai sisalahkononta hun pihak ni Naibata. Pihak Allah tidak mungkin salah di dalam mengambil keputusan nongkan ai. Tetapi na sihol ididah hita nongkan, si Lot ma contohni ai ma lang pala dao hita mamikiri kan si Lot kan, tadinya itu mau, tapi adong na hurang otik. Nini kan iparentahkon do, lari cepat nini. Hape ma isobut ulang mangkawah hu pudi. Kan nai do nini. Hape holan halani na mangkawah hu pudi otik ia, mintor batal keselamatan itu. Nah, on do ra na porlu age mas-mas ni uhur nami ididah hita bani teks ni ambilanta on. Betul kita mengagung-agungkan hanami domma gabe halak na porsaya, hanami domma sonon. Tetapi marilah seutuhnya, seutuhni, isobut hanami seutuhni, ulang boi do da, riap do hanami marpaduan suara misalni kan, melakukan lagu pujian, pas ijai roh Tuhan ai, berandai-andailah dulu kita kan, ai nini ijai kegiatan na somal do ilahoi. Nah, hape mintor ijai ma lang dihut, lang parsimada. Nah, jadi memang pas do na isobut ni ham ai, porsaya na sonaha do na igoran ijon. Tontu lang asal porsaya. Tontu lang asal porsaya. Tapi betul-betul na mangandalhon, betul-betul na dob mamberehkon goluhni hubani aha na iharosuhkon ni Naibata. Betul-betul tunduk dan takluk bani kuasa ni Naibata pargoluhanni. Ini, pargoluhanni. Jadi anggo si Lot ai kan berarti ada yang lebih dicintaini, dicintainya dalam tanda kutip, lang maksudku soal dalahi, kan istri ni si Lot nongkan ai kan, na mangkawah hu pudi, barangkali harta gono gininya. Kan boi do ai menghambat kita kira-kira untuk betul-betul mempersiapkan diri kita menyongsong, mangalo-alo parroh ni Kristus na paduahalihon ai. Ai, masku tading satangkar. Hualop lobei ai ni. Hape ijon ma ipagolpa, jangan lagi kembali, tidak ada lagi waktu. Nah, jadi nini uhur nami na porlu ijon, atap aha pe kegiatan, atap aha pe horja, ulang ongga ilupahon hita pasal Tuhan ibagas goluhta on. Jangan pernah melupakan apa yang Tuhan katakan ibagas goluhta, atap sonaha pe keadaanta, kesibukanta. Jangan pernah melupakan ataupun mengabaikan, isobut hanami mengabaikan Tuhan bani goluh on. Ai ma, tarima kasih Bapak. Tarima kasih. Terima kasih ma hubani inang penginjil. Ya, ibere hanami panorang hubanta. Ya, hubani inang Amas Paulina tene. Iya kan? Pak Padela? Ise sion manungkun, Pak Dela? Belum ada, Bang. Belum ada. Iya. Holi sonon ma holi ai, halani lape dong sambil ipikiri tene. Boi do holi tiki dobkonsi ipadas inang pendetata holi ambilan bani tanggal 13, boi do holi ibere use panorang hubanta na laho manungkun atap boi manambahkon. Ya, sonari iondoskon hita ma lobei tene inang penginjil, Ya, hubani inang pendeta Flora. Ya, ya. Bani ambilan tanggal 13 September. Ya, baen ham nang. Ya, dear tulang. Basa hita bahan ambilan minggu tanggal 13 September 2020. Parambilan bindu 2 ayat 4 das hubani 11. Ase dear ma na basahon tongah-tongah. Jadi huhorjahon ma pambahenan na banggal-banggal, hupauli ma rumah bangku, anjaha hupungkah pohon anggur, hubahen ma bangku pohon ampa taman bunga halilian, husuani do ijai bagei hayu na marbuah. Hubahen ma homa bangku bongbongan, laho mangarbahi marhitei ai hayu suanan na tabun martumbori ijai. Huboli do jabolon dalahi pakon jabolon naboru. Adong do homa bangku jabolon na dob tubuh i rumahku, age hulanan ni lombu pakon biri-biri dong do bangku. Bueinan humbani haganup na i Jerusalem. Hupajunjun do homa bangku pirak, omas pakon arta na maharga humbani raja-raja ampa nagori-nagori. Hubuat homa bangku pandoding, dalahi pakon naboru, ampa sipamalas uhur ni jolma manisia, ai ma naboru-naboru buei. Jadi timbul ma ahu, anjaha bayakan marimbang haganup jolma na i lobeihu i Jerusalem, anjaha totap do homa hapentaran ai rap pakon ahu. Haganup pinarsinta ni matangku seng hulanglangi, anjaha seng hutahan uhurhu humbani malas ni uhur aha pe, ai maningon malas do uhurhu ibagas halani haganup halojaonku, ai do rupeihu ibagas haganup halojaonku. Tapi dob hukawahkon haganup pambahenanku, sagala na binahen ni tanganku, ampa hangaluton na hudagei ibagas na mangkorjahon ai, tonggor ma, sisoya-soya do haganup, anjaha songon na manangkap logou tumang, seng dong na marguna i toruh ni langit. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan, kitab Parambilan atau Pengkhotbah on ai ma bahagian humbani kitab Syair atau kitab Hikmat, ai ma humbani Job, Psalmen, Podah, Parambilan, Doding ni Doding. Jadi kitab Parambilan ibagas bahasa Junani sobut Ecclesiastes, artini perkumpulan. Anggo ibagas bahasa Ibrani isobut do Parambilan on Kohelet. Itu berasal dari kata benda kahal, artini perkumpulan. Jadi Kohelet itu adalah orang yang berbicara dalam suatu sidang atau perkumpulan. Maka tradisi ni halak Ibrani menempatkan kitab Pengkhotbah ini yang digunakan dalam perayaan resmi, ai ma hari raya Pondok Daun. Itu bisa dibuktikan dalam dokumen dari abad 11 sebelum Masehi. Jadi ise do parambilan on? Siapakah pengkhotbah dalam kitab ini? Buei penafsir mangkatahon, dong na parlobei isobut bahasa penulis parambilan on ai ma anak Daud, raja yang terkenal i Jerusalem, na margoran Salomo. Boi basa hita bani Parambilan bindu 1 ayat 1, ayat 12 pakon ayat 16. Ibandingkon hita pakon 1 Raja-raja bindu 1. Na paduahon, adong manobut bahasa penulis kitab Parambilan atau Pengkhotbah ini adalah anonim, tidak disebutkan siapa namanya. Tapi kumpulan tulisannya tidak berasal dari satu orang. Jadi tidak berasal dari penulis tunggal. Na patoluhon, adong manobut bahasa tokoh utama ibagas kitab Parambilan on tidak harus historis, tapi bagaimana ia digambarkan sebagai seorang yang bijaksana yang berasal dari Jerusalem. Sehingga kalau kita baca secara keseluruhan, isinya bukan berupa khotbah, tapi refleksi dari penulis Pengkhotbah ini yang terus bergumul dalam menghadapi realita kehidupannya. Paopatkon, ise do parambilan ijon, ai ma seorang Israel yang percaya na mangarahkon halak na legan untuk mabiar dompak Naibata. Janah mengimani bahasa seng dong na manongtong i dunia on, laho salpu do haganupan, ai do gati sobutni. Jadi, masuk hita bani bindu 2 on secara khusus. Bindu 2 on, ai ma usaha ni penulis kitab Parambilan untuk mendalami bagaimana itu hikmat dan kenikmatan di dunia ini. Dia menikmati, dia memahami bahasa ada kebebasan Allah dan rahasia Allah dalam jalan-jalannya Allah yang tidak bisa dibatasi oleh akal budi manusia. Maka ketika dia gati mangidah hu pudi perjalanan kehidupannya, maka semakin yakinlah penulis kitab Parambilan on manobut bahasa segala sesuatu adalah sia-sia. Isobutni sisoya-soya do haganup. Gati isobutni ai bani bindu 1 ayat 2. Jadi artini ai, ganup do jolma pasti berupaya dengan jerih payah sadokah manggoluh i atas tanoh on. Hansa gati manusia gagal untuk mengenal batas-batas yang telah ditentukan oleh Allah. Sehingga kadang ketika loja mangkorjahon horja, mangayaki sura-sura, banyak orang terlalu jauh menilai prestasinya, menilai hikmat yang dia terima dari Allah, kesenangan, kehormatan, kekayaan, keadilan. Sehingga keyakinan yang salah itu yang diserang oleh Kohelet atau penulis Pengkhotbah ini dengan tema utamanya, segala sesuatu adalah sia-sia. Jadi sepertinya kalau mendengar kata-kata itu, segala sesuatu adalah sia-sia. Soya-soya do haganup. Sepertinya ada nada skeptis di sini, ada nada keraguan. Tapi kitab ini perlu dipahami ulang. Dipahami ulang bukan untuk membenarkan, ah, lang pala be marhorja, anggo soya do ganupan. Maruah hita loja mangkorja, marsura-sura, anggo ujung-ujungnya adalah soya. Jadi ini perlu dipahami ulang sehingga nada keraguan itu tidak terlalu besar ketika kita membaca kitab ini. Tapi ini juga berupa teguran dan ajakan kepada orang beriman bahwa jangan mengandalkan akal budi dan hikmat manusia ketika kita menjalani kehidupan, mencari hikmat, mencari kesenangan, mencari kenikmatan, tapi tetaplah bersandar kepada Allah. Ya, domma isuba Parambilan on untuk menguji Bagaimana sih menikmati kegirangan? Dia sudah mencoba menguji bagaimana mandaihon na mantin. Ternyata bani bindu 2 sonai isobut, isoya-soya do homa ai. Jadi anggo masuk kita bani hatorangan ni teks, na parlobei bani ayat 4 das hubani 6, on isobutkan nami aktivitas yang berguna. Jadi parambilan atau boi sobut kita Raja Salomo on sihol mangidah. Sebenarnya anggo soya do haganupan, apakah ada arti yang lebih baik, yang lebih penting, yang lebih bermanfaat dari semua kenikmatan, semua kesenangan yang kita kejar, kita upayakan di dunia ini. Jadi kalau gati idingat kita, naha Salomo punya kekayaan yang berlimpah. Bani 1 Raja-Raja bindu 10 ayat 10 isobut, isuratkon do ai. Pakon 2 Tawarikh 9 ayat 22 das bani 27, dia punya kawanan domba dan ternak yang besar, jumlahnya besar. Janah bani ayat 4 isobut, bani haganupan kekayaan na imiliki Salomo atau panurat ni kitab Parambilan on, huja ma ipakeni haganupan habayakonni ai? Ternyata dia mengerjakan pekerjaan-pekerjaan besar. Ipauli rumah, ipukah pohon anggur, perkebunan-perkebunan. Bani ayat 5, ibahen pohon ampa taman bunga halilian, isuani ijai bagei hayu na marbuah. Ternyata dia pakai kekayaannya untuk hal yang bermanfaat, tidak hanya untuk dirinya, tapi juga kepada orang lain. Tontu lang pitah manuan hayu, tapi ibaen bani ayat 6, hubahen bongbongan nini. Dia mendirikan waduk atau sistem irigasi laho mangarbahi, mengairi hayu suanan na dob isuanni ai. Sehingga tarmurbur do, terkenal do sahalak raja anggo bolak pohon anggurni. Terkenal do sahalak raja anggo boi ia mambahen, ipauli piga-piga pekerjaan-pekerjaan besar songon na binahen ni Salomo on. Jadi mangidah aha na domma ihorjahon panurat ni kitab Parambilan on, ternyata marbuah do suan-suananni humbani jumani ai. Jenges homa dapat keuntunganni, buah anggurni boi ipangan sebagai sipanganon, gabe siinumon, gabe tambar untuk parnaboritan. Janah kawasan na domma isuanni ai ternyata itu jadi sebuah tempat wisata, tempat yang indah yang bisa dinikmati orang lain. Boi pamalas uhurni, bani ayat 5. Jadi mangidah haganupan ai, gak ragu lagi, naha panurat ni kitab Parambilan on, dia mendapatkan kepuasan bahwa proyek-proyek yang sudah dia bangun ternyata itu bermanfaat bagi banyak orang. Tapi dia tidak berlama-lama puas ketika melihat proyeknya, apa yang dia bangun itu menghasilkan. Dia tidak berlama-lama dengan kepuasan itu. Tapi dia cari lagi, dia cari, ternyata pada ujung pencariannya ada anti klimaks yang membuat dia sedih. Terkadang adong halojaon humbani haganupan horjani ai, adong hangalutan, dan dia katakan, laho salpu do hape haganupan. Domma loja ia membangun, domma loja ia menikmati, ternyata salpu do haganupan na domma pinungkahni ai. Tapi sedo maksudni ai, porini pe jumpahni kesimpulan sementara ai bahwasa salpu do haganupan ai. Maksudni sedo manlarang kita lang pala be marhorja, lang pala be hita berjerih lelah, porini pe akhirnya akan salpu haganupan. Tapi ijai ma lambin ibentuk hikmat ni Naibata hubani bahasa dia juga harus bersandar kepada Allah. Ada batas dari segala sesuatu. Ai na parlobei, na paduahon, bani ayat 7 das hubani 8, ternyata ada godaan kekuasaan bani raja ai, bani si panurat kitab Parambilan ai, atap ada godaan kekuasaan kepada setiap manusia yang bisa melumpuhkan siapa saja, termasuk kita semua. Jadi seorang psikiater Kristen margoran Paul Tournier melihat ada pengaruh kekuasaan jika diberikan kepada kita. Yang tanpa kita sadari, kuasa apapun yang kita miliki itu bisa memengaruhi pergerakan kita menuju kekuasaan yang lain tanpa mengenal rintangan. Jadi kalau Raja Salomo sudah melalui semua itu, dia bedakan atas tiga kekuasaan yang bisa kita lihat di tengah-tengah dunia ini. Yang pertama, kuasa atas orang lain. Kita bisa, ketika kita memiliki kuasa, kuasa itu kalau tanpa disadari, kalau tidak dikelola dengan baik, kuasa yang ada pada setiap orang bisa menguasai orang lain. Jadi di sini pada ayat 7, ihatahon, huboli do jabolon dalahi pakon jabolon naboru. Adong do homa bakku jabolon na dob tubuh i rumahku. Jadi ketika ada kuasa pada satu orang, dia bisa membeli budak laki-laki dan perempuan. Tidak hanya membeli, tapi dia bisa menguasai budak yang dia beli. Bahkan lebih terhormat jika ada budak yang lahir di rumahnya. Itu lebih terhormat. Pada akhirnya, ketika dia melihat ada budak yang sudah dia tebus, sudah dia beli, tidak bekerja sesuai yang dia inginkan, maka majikan bisa, apa namanya, menghukum atau menganiaya budak-budak yang telah dia beli. Itulah kalau berkaitan dengan kuasa. Dob ai, buei pe sinadongan, tapi dong do halak lang mambotoh mamake sinadonganni. Tapi raja ini, Raja Salomo ini, ipake do habayakonni, tidak hanya membeli jabolon, tapi mansarihon halak na tading i rumahni. Kita bisa baca pada 1 Raja-Raja 5 ayat 2. Jadi halani buei halak na tading i rumah ni raja ai, ipasirsir Salomo do bohal sipanganon 30 nitak pakon 60 nitak untuk mansarihon sipanganon jabolon atap halak na tading i rumahni. Ai na parlobei, na paduahon kuasa melalui harta benda. Bani ayat 7 isobut ijon, age hulanan ni lombu pakon biri-biri dong do bakku, buei nan humbani haganup na i Jerusalem. Jadi kuasa ada padanya tadi untuk membeli budak dan mansarihon ise na tading rumah. Na paduahon, kuasa yang ada padanya dipakai untuk menguasai pasaran, pasaran penjualan daging-daging. Kuasa dia pakai untuk mengontrol harga ternak sapi dan bisa meregulasi keadaan tenaga kerja. Dan di mana-mana pada zaman Raja Salomo, emas dan pirak yang dia miliki itu jumlahnya sangat banyak. Jumlah yang sangat melimpah, diibaratkan seperti batu, jumlah batu. Janah nini, buei nan kekayaan na dong bani Salomo ai humbani haganup na i Jerusalem. Jadi dob ai, na patoluhon kuasa aha use na boi dong banta. Terlebih bani sipanurat ni kitab Parambilan on. Ai ma kuasa melalui seksual. Jadi semua yang dia miliki adalah kenikmatan. Bani ayat 8 isobut ijon. Hubuat homa bakku pandoding dalahi pakon naboru, ampa sipamalas uhur ni jolma manisia, ai ma naboru-naboru buei. Anggo bani halak Jahudi, halak Junani, halak Rom, marosuh do sidea pesta pora. Bahat penari-penari latar, penyanyi-penyanyi na boi menghibur untuk memberi kesenangan, kenikmatan, riap sidea mau menari untuk melepaskan hasrat pakon na legan. Janah kuasa untuk ini juga dimiliki oleh Salomo. Memang anggo icatat bani 1 Raja-Raja bindu 11 ayat 3, luar biasa. Raja Salomo mempunyai 700 istri dan 300 gundik. luar biasa bani panorang ai, karena dia adalah seorang raja, kelemahan Salomo ada pada matanya. Berarti sobut maaf. Kelemahan laki-laki ada pada matanya. Kalau kelemahan perempuan ada pada telinganya. Salomo ketika dia menyukai siapa pun yang lewat dari istananya, dia bisa memakai kuasanya untuk menjadikan itu istri atau gundiknya sendiri. Jadi ini jumlahnya sudah 1000. Lang boi tarbayangkon au. Piga kamar ma untuk haganupan on. Lang mungkin dibaen sakamar haganupan. Jadi inilah yang dipakai oleh Salomo. Ada kuasa untuk, apa namanya, masuhuni seksnya secara pribadi. Dan itu juga dia pakai untuk mengeksploitasi, mendominasi orang lain dengan cara terbuka atau terselubung. Karena ternyata porini pe dia memiliki 700 istri dan 300 gundik, ternyata itu juga nggak membuat dia bisa menikmati hidup ini selamanya. Apa? Ternyata itu hanya sementara. Masih ada juga rasa bosan, ya. Sedangkan punya satu istri, satu suami, bisa saja bahat pertinggilan-pertinggilan yang terus-menerus memproses suami dan istri untuk saling menyatu, saling memberikan, menyerahkan diri satu sama lain. Apalagi ini jumlahnya sudah sampai 1000. Lang terbayangkan be, naha ia mengenal itu mendalam. Mungkin tidak mengenal begitu mendalam karakter, kemauan dari pasangannya. Tapi inilah data yang pernah dicatat oleh Alkitab dari seorang raja yang bijaksana seperti Salomo. Dan soal seks memang kita harus akui, Salomo jauh lebih berpengalaman dari kita. Jadi ulang so coba icoba hita, ulang icoba parbapaon untuk meniru. Akan ia kan bijaksana. Bagaimana tai? Ulang icoba hita. Jangan dicoba untuk menduakan pasangannya kalau jantungnya tidak kuat. Ini masih jauh dari yang diinginkan oleh Allah. Jadi ai nongkan tolu kuasa na boi idah hita, menguasai orang lain, menguasai melalui harta benda, dan kuasa melalui seks. Yang terakhir, bani ayat 9 das hubani 11, on manobut pasal penilaian. Jadi pada akhirnya ketika penulis kitab Parambilan on, termasuk Raja Salomo yang punya pengalaman soal itu, akhirnya menyimpulkan pengalaman eksperimen kehidupannya untuk mencari kenikmatan dan kesenangan. Ada dua kualifikasi bani ayat 9 das hubani 11. Na parlobei, atas kesenangan, kenikmatan yang sudah dia terima, nikmati, sudah dia eksploitasi dengan kuasa yang dia miliki, ternyata Raja Salomo tak pernah kehilangan objektivitas ilmiahnya. Dia meninjau semua proyek yang sudah dia bangun dengan mata yang terus menilai. Dan dia katakan pada ayat 9. Jadi timbul ma au, anjaha bani akan marimbang haganup jolma na i lobeihu i Jerusalem, anjaha totap do homa hapentaran ai rap pakrapkon au. Hikmatku tetap tinggal padaku, meskipun dia sudah melalui banyak hal, keberhasilan dan kegagalan. Dan dia terus mencari makna dari semuanya. Yang kedua, ayat 10. Riset penelitian dari penulis kitab ini atau Raja Salomo ini sangat luas. Dia tidak menghalangi dirinya sendiri. Dia mencoba mencari itu semuanya dengan total. Karena tak ada batu yang nggak dapat diubah. Itu prinsipnya. Dia cari, dia teliti, dan dia nikmati semuanya dengan total. Ternyata ketika dia mencari kenikmatan dengan berbagai hal, dia tidak menemukan kenikmatan yang kekal di dunia ini. Ternyata seng dong jumpah hasonangan. Domma imiliki ganupan, ternyata dia sampai pada kesimpulan tetap tidak menikmati semua kesenangan yang ada di dunia ini. Tapi dikatakan pada ayat 10, ganup pinarsiksa ni matangku seng hulanglangi, Dia terus bekerja, berlari mengejar impiannya. Anjaha seng hutahan uhurku humbani malas ni uhur aha pe. Ai maningon malas do uhurku ibagas halani haganup halojaonku, ai do rupeihu ibagas haganup halojaonku. Tapi dob hukawahkon haganup pambahenanku, sagala na binahen ni tanganku, ampa hangaluton na hudagei ibagas na mangkorjahon ai, tonggor ma. On ma kesimpulan. Sisoya-soya do haganup, anjaha songon na manangkap logou tumang, seng dong na marguna i toruh ni langit. Lihatlah segala sesuatu kesia-siaan dan seperti usaha menjaring angin. Ternyata kalaupun Raja Salomo memiliki segalanya, mencapai banyak prestasi yang patut dicatat, ternyata dia katakan semuanya itu hampa tanpa Allah. Oleh karena itu, setelah kita melihat apa yang menjadi pergumulan penulis kitab Parambilan on, adong dua na sihol ibaen hanami, na gabe haonanni, boi holi ikembangkon hita marhitehon diskusi na parlobei. Idalani hita do pargoluhan on humbani haetek-etekonta, haposoonta, das hubani na lanjut usia. Itu adalah hal yang akan kita, proses yang akan kita jalani, das hubani lanjut usia. Tontu bani pardalanan ni goluh ai, perubahan na ialami hita, pakon buei rancangan Allah terus menuntun perjalanan hidup ini, gati do hita iarahkon untuk manrimang-rimangi, manaili hu pudi, mendalani, memaknai hari ini, janah mangarap bani masa depan tetap ibagas kendali Allah. Mungkin ada banyak yang telah terjadi. Ada banyak hal yang bisa kita lakukan dalam keterbatasan. Ada banyak tangisan dan kegagalan. Dan ada banyak yang bisa kita lakukan untuk bermanfaat bagi orang lain. Tapi haganupan on, ihorjahon hita ma ibagas mabiar dompak Naibata anjaha mambalosi parentahni. Seperti halnya Salomo telah menciptakan karya seni yang luar biasa, dia tidak berhenti. Seng marronti Raja Salomo mangkorjahon na madear. Halani saguru hubani Naibata do ganupan. Bagaimana pandangan kita sekarang? Jika kita sudah melihat bagaimana Raja Salomo, bagaimana penulis kitab ini memaknai dan menyimpulkan kehidupannya, maka kita juga punya pandangan tentang hidup ini. Mari maknai, mari isi hidup ini dengan tidak hanya menguasai dan senang mencari, menggapai semuanya tanpa kendali Allah. Maningon das do bani ujungni, aha pe na huhorjahon, sura-sura nami, maningon saguru do hubani. Na paduahon, pori iakui hita, boi inikmati hita hinajenges ni kondisi ni pargoluhonta. Mungkin berbeda-beda, na sada pakon na legan. Mungkin adong na boi menikmati hinajenges ni kondisi hidup ni songon Raja Salomo. Dia punya jabatan, dia punya sinadongan, maranak marboru, domma ganup tercapai, marragam do jolma, ujung ni taruyun, bani hisap-hisap ni daging. Dia punya semuanya, tapi ternyata dia masih mencari dan mencari, gak pernah puas. Kita harus berhenti. Berhentilah sebelum yang mau kita capai itu membuat kita semakin susah, membuat kita semakin haus, membuat kita gabe mago malas ni uhurta, halani kita pingin mencari, mencari, dan mencari. Halani mangajamkon dunia on. Berhentilah sebelum ketidakpuasan itu menjerumuskan kita. Seperti Salomo. Tontu idingat kita. Seng tarbere dunia on na sinura ni uhurta, Bapa Inang. Porini pe adong na boi mambere ai gratis. Marhite mangajamkon kuasa-kuasa ni dunia on. Tapi pitah ibagas Kristus do jumpah hita hasonangan na manongtong. Songon bani Aleluya nomor 400, 87, doding ambilanta on. Apalagi ipadomu hita bani topik mingguan, sisoya-soya do hasonangan parduniaon. Anggo bani Haleluyata nomor 487 isobut, i tanoh on seng jumpah hasonangan, nga iot marhoi loja tumang ijin. Berarti dunia ini bukan iananta na manongtong. Mari kita ingat, kegagalan, keberhasilan kita di dunia ini itu hanya sementara saja untuk membekali kita memasuki, mengarahkan tujuan hidup kita ke rumah yang sebenarnya. Halani ijai do, riap pakon Tuhan in do, jumpah hasonangan na manongtong. Jadi sonai ma lobei hatorangan teks ambilan tanggal 13 September, ipaulak nai bani host. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Pendeta Flora na dob padaskon hatorangan ni ambilanta bani tanggal 13, domu bani tema ni mingguanta na soya-soya. Nah, sonari domma ibogei hita nangkonai ai, termasuk rimpun ni hatorangan ni ambilan, adong dua hal na ipadas ni inang pendetanta tene. Jadi lang pala huulaki, tapi secara garis besar boi icatat hanami na parlobei, na idah hanami sekedar mengulangi secara poin-poin penting na parlobei, naha si penulis on, si parambilan on, ai ma nangkonai na menuju hubani si Raja Salomo, ia ibagas goluhni menghasilkan karya na luar biasa bani panorang ia gabe raja bani panorang ai. Na paduahon idah hita, naha ia memiliki segala sesuatu, kekuasaan, haganup na isurahon i dunia on dong bani. Na patoluhon idah hanami, naha ia bani panorang ai, ai ma sada lebih banggal hubani ise pe, hubani raja-raja na sebelumni na dong i Jerusalem. Tapi kesimpulanni ai ma, soya-soya do ganup, lang marguna anggo lang ibagas Tuhan in. Ya, jadi sonari kata kuncini, karya tanpa Tuhan soya-soya. Harta na bahat, kedudukan na luar biasa tanpa Tuhan, haganup soya-soya. Nah, sonari hita ma sonari sharing pengalamanta, aha na dob ipadas ni inang pendeta hubanta nangkonai anggo dong sukun-sukun. Anjaha domma nangkonai ipatugah nomor ni dodingni, ai ma sanggah madabat ma mata ni ari, lang dong hape i toruh ni mata ni ari na mambahen sonang hita, kecuali ibagas Kristus Jesus. Ya, bere hanami ma panorang hubanta ibagas manungkun, boi sharing, ya, ise ma humbanta padaskon na parlobei. Boi nangkonai homa sukun-sukun hubani inang penginjilta nangkonai da, anggo dong na hurang humbani sermonta bani tanggal 20 September. Ise ma hubanta? Nggak bisa ada. Ya, bere ham, bani Bapak Sintia. Kenapa Sintia? Nami untuk tambahan atap pe mungkin sebagai sharing atap pe perbandingan atene. Jadi na parlobei ai ma hubani inang penginjil. Domma namin nongkan ai ipatorang, tapi na huidah songon na ihatahon nongkan ai, ya memang rup do marhorja, rup do hu juma, rup do hu gereja, hu partonggoan. Jadi lang pala memang na mamvonis atap pe menghakimi seseorang, halani lang sibotoh. Misalni, au pakon hasomanku riap mangkorjahon sada horja, belum tentu, lang nabotoh ise ma ai na mangkorjahon na dear atap na lang. Tapi marhiteihon ni ambilan on, ya memang ipatugah bahasa akhirni memang akan terjawab, ise do na manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan. Sanggah ia mangkorjahon ai, atap pe sanggah ia mandalankon ai, balosan hubani Tuhan do ia atap hubani jolma. Ya, jadi dalam hal on nini uhurnami memang ya sonaha ma hubungan pribadi ni hubani Tuhan, tontu marhitehon ni hubungan pribadi ni hubani Tuhan ai do, ase bani ujung ni holi, sada hu siamun atap sada hu siambilo, ya Tuhan ma na manontuhon. Ya mungkin anggo sanggah i dunia on hita, lang boi iponis hita. Ya samas pe ham, lang masuk hu surga ham ninta, lang boi memang sonai. Tapi akhirnya ai, ya Tuhan sendiri yang berotoritas untuk menentukan apakah memang hu siamun, hu sambilo, ya, Tuhan ma na boi memisahkon biri-biri tunggal atap pe biri-biri boru-boru. Tontu hubungan pribadi ni ma ai pakon Tuhan. Jadi sonaha ma ai boi, tontu sanggah i dunia on do hita. Atene, sanggah i dunia on do ai boi dapot hita anggo porsaya hita hubani Tuhan, setia, lang manlembang, setia sampai akhir, ya tontu dapot hita ma hagoluhan sisadokah-dokahni. Iya. Jadi lang boi dapot hita, lang ididah hita ai, anggo sama-sama i dunia on hita, tapi secara pribadi do ai. Jadi hubani hita haganupan, kehidupan yang kekal, hagoluhan sisadokah-dokahni ai, lang hape secara bersama-sama. Pribadi lepas pribadi do pertanggungjawabanni atene. Ya, ai ma otik nini uhurnami, manambahkon atap pe perbandingan masukan pe ai hubani Inang Bipo. Sarupa do ai memang songon ome ampakon simarome-ome atene. Jadi anggo hanami i huta, ome pakon simarome-ome riap tubuh do ai. Lang na botoh dope ai na ija ome, na ija simarome-ome. Tapi dob konsi jadi ome, urduk ia laho panen, taridah ma. Memang sama-sama marboras do ia. Tapi na i boras na ija do na boi buat hita. Nah, jadi sonai ma huidah, anggo sanggah i dunia on hita, ya lape boi itontuhon hita, tapi Tuhan do na manontuhon ibagas haporsayaonta. Ai ma otik nini uhurnami hubani, atap na tambahan pe ai perbandingan hubani Inang Bipo tene. Baru na berikut ni hubani Inang Pandita, ya memang tarima kasih ma, domma memang hampir lengkap nongkan ai. Ya jadi, ya na huidah, boi do hita bekerja keras, berkarya, boi do hita ambisi, ya, melakukan sesuatu, tapi apakah itu di dalam Tuhan? Ai do memang na paling penting. Katakanlah, maaf cakap, atene, maaf cakap, ya, sebagai pengurus, atap pe pengurus seksi, atap na pe pengurus resort, PMJ, pakon na legan, na legan, na legan atene. Boi do ai. Jadi sonaha ma hita mangkorjahon ai ibagas strukturalta. Jadi na huidah ijon lang pala namin kekuasaan ai na penting, tapi sonaha do hita malaksanahon fungsinta ibagas mangkorjahon. Apakah kita di dalam keadilan dan kebenaran? Atene, kebenaran ibagas Tuhan. Iya. Jadi pori pe dapot hita songon Salomo, harta na dunia on, istri banyak, nongkan do ma ihatahon panditanta tene, sisoya-soya do haganupan in. Na laho salpu do ganupan in. Tapi anggo adong kuasa, atap pe pemerintahan, anggo idalankon hita ai untuk kemuliaan Tuhan dan untuk kepentingan warga masyarakat, ai ma memang na berharga di mata Tuhan. Ai ma nasiam hasoman songon na ihatahon bani Kolose 3 ayat 23 ai, ya memang ihatahon ijai, apapun yang kamu lakukan, apapun yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu. Untuk seperti Tuhan dan bukan untuk manusia. Jadi aha pe na ilahoi hita, ilahoi hita ma ai memang benar-benar untuk Tuhan, lang songon na hubani jolma. Anggo songon na hubani jolma, ra do ibaen hita holi gabe songon pembantu ganupan kan? Ya, on hurang bersih, on dope, on dope, on dope, mase mintor istirahat ko. Kan nai do ge. Tapi anggo memang adong do ibagas uhur pakon pikiranta, bahasa horjanta ai memang untuk Tuhan, yang berarti berharga do ai bani Tuhan. Ya, jadi ai do ase huhatahon nongkan ai, bukan berarti halani sisoya-soya haganupan, lang boi hita berkarya, boi do hita berkarya. Boi do hita bekerja keras. Boi do hita mencari dana. Ya, tapi harus sesuai dengan kehendak Tuhan. Ai ma ase nasiam hasoman, bani horjanta, ya memang magati memang on, apalagi hita i GKPS kan, horja itonggohon, tonggo ihorjahon. Anggo na dua on ihorjahon hita, idalankon hita, na pasti ai lang untuk pribadi, untuk Tuhan ma ilaksanahon hita ai, dan Tuhan akan menilai. Ya, jadi anggo memang kehendakta do ihorjahon hita, ipaingat ambilan on, sisoya-soya do horjamu in, sintua Alponi Sijabat nini kan? Hati-hati ham. Tapi anggo ibagas Tuhan do, yakin dihargai Tuhan do halojonta. Yakin do au dihargai Tuhan do halojon nasiam PMJ. Age pe mungkin dalam keadaan rasa takut terus halani COVID. Tapi Tuhan menghargai. Karena yang dilakukan itu adalah untuk warga jemaat. Bukan untuk tenar, oh Padang Bulan hebat, bukan itu. Tapi untuk pelayanan pemberitaan firman melalui tayangan ataupun live streaming, itu adalah untuk kemuliaan Tuhan, supaya semakin banyak jiwa mendengarkan firman Tuhan. Ya, ai ma otik ni nurami, terima kasih ma. Ya, jadi lang pala iulaki hanami, nakonai boi do itambahi parlobei hubani inang penginjil tene. Hatorangan ni Bapak Sintua Alponi siap ai hubani inang pendeta. Na menarik nakonai ai, adong sada poin, ai ma haganup aha pe ai ibagas Tuhan ihorjahon hita. Na sederhana nakonai ai, aha na ihorjahon hita itonggohon hita, aha na itonggohon hita ihorjahon hita. Artini lang manlembang hubani harosuh ni Tuhan. Ya, bere nami panorang hubani inang penginjil lobei, siap ai hubani inang pendeta Flora. Baen ham inang penginjil nami. Ya, terima kasih. Nini uhur nami, tambahan do na humbani Bapak Sintua, Pak Sijabat nongkan ai tene. Tambahan untuk memperdalam pasal teks ni ambilanta secara khusus ma ai na sama-sama marhorja, riap, nongkan ai, boi sada ijalo, sada itadingkon. Betul-betul perenungan sasintongni, anggo soal kinerja ra, soal kinerja, na i juma ai, lang mungkin mintor taridah misalni, wah, na sada ai lalap soso bani horjani, tentu bukan sekedar begitu na imaksud ijai, tetapi sonaha do memang ibagas pambalosion ni ai, ketaatan ni ai hubani Naibata. Ai do nini uhur nami na menjadi penekanan bani perbedaan na dua pribadi nongkan na sama-sama, kalau soal karir, sama-sama markarir, sama-sama hu juma, sama-sama aha, tapi soal pribadi ni keyakinan ni pasal aha na ihorjani ai, untuk ise do kira-kira. Pas do songon nongkan ai, age pe lang adong mungkin hubungan ni minggu sebelum pakon sesudah ni tanggal 13 pakon tanggal 20, tetapi ada di sana unsur kerja songon na hubani Tuhan ni nongkan ai. Goluhta on pe atap sebagai aha pe hita memang pas. Semuanya kita persembahkan seperti untuk Tuhan. Atap aha pe ai. horjanta na boi ipataridahkon hita. Jadi nini uhurnami age nongkan ai pe na bani teks ni ambilanta 34, 35, 36 ai sama seperti itu. Dos do sonai. Ya, terima kasih. Lang pala marganjang-ganjang ni uhurnami kembali. Ya, halani tambahan do. Ya, terima kasih hubani Inang Pendeta. Ya, terima kasih bani masukan bani Bapak Sintua Alfons Sijabat. Ya. Memang ibere Naibata do kebebasan banta untuk berkarya, bekerja keras, tapi bukan ambisi. Agak beda do ai. Ambisi agak, apa ya, konotasinya negatif. Kita diberikan kebebasan, hikmat untuk marsura-sura, beraktivitas, berkreativitas, menggapai impian, tetap dalam kendali Allah. Dan ketika itu diberikan kesempatan, ya karena nggak semua juga orang punya kesempatan untuk punya jabatan, untuk punya fasilitas. Jadi ketika itu diberi kesempatan kepada kita, kita juga harus ingat bahwa di hidup ini juga punya batasan. Ketika kita diberikan kesempatan itu, maka tetaplah mengingat bahwa na ipanalum Naibata do hita mangkorjahon i. Na ipanalum. Berarti sebenarnya kalau dari kriteria kemanusiaan kita nggak layak. Tapi halani panalum, dia pakai hak prioritasnya untuk mengangkat kita gabe hasoman ni sahorja, maka kita ibohali Naibata untuk mandalankon i. Maka teruslah belajar, kita terus percaya bahwa Allah akan terus membekali dan memampukan kita mandalankon harosuni, mandalankon horjani. Janah tetap menjalankan fungsi kita sesuai dengan tugas ampa tanggung jawab na ipaondos banta. Karena banyak orang ketika menerima tugas yang berat itu, ketika dilantik, gok ope semangatni. Hibul ope uhurni, pikiranni untuk mandalankon i. Tapi seiring waktu, nah ini juga sisi kemanusiaan kita yang lemah. Gati hita lupa bahwa domma ipanalum kita. Sedo halani hajagaoanta hita tarpilih. Sedo halani banyaknya massa, relasi kita terpilih. Itu harus kita lupakan dulu. Halani panalum Naibata do hita, porini pe ipake Naibata hasomanta, relasi pakon na legan. Sehingga dengan itu, mari kuasa, fasilitas, tugas tanggung jawab na ipaondos banta tidak membuat kita lupa ketika melakukan semua itu. Marilah berfungsi. Karena ketika seseorang tidak berfungsi dalam tugas dan tanggung jawabnya, dalam jabatannya, kan ada tim pengawas yang akan mengawasi setiap pekerjaan kita. Makanya dalam hal ini, anggo ihatahon hita nongkan, dalankon ma in untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Nah, ini jangan juga dipertopengkan. Ah, horjahon on untuk Tuhan. Ihorjahon on untuk cinta GKPS. Jangan juga bebas memakai kata-kata itu kalau memang itu hanya dipertopengkan saja. Kasihan sekali. Jangan menutupi tujuan terselubung dengan mengatakan ini untuk Tuhan, untuk kemasyarakatan rakyat, kesejahteraan umat. Karena Tuhan pasti melihat hati kita. Murnikah kita? Tuluskah kita melakukan itu? Sehingga dengan demikian marilah bekerja dengan tulus, melayani dengan tulus. Maka Dia akan terus membekali, Dia akan terus memampukan, dan terus menuntun kita menjalani hidup ini sampai akhirnya nanti. Jadi selamat berfungsi. Jadi karena seperti kalau misalnya barang-barang elektronik kalau nggak berfungsi, apalagi sudah lewat masa jaminan, kan lang be ipergunahon, mamboli na baru ma. Apalagi lah kita sudah ditebus dengan harga yang mahal, maka sampai pada akhirnya itu harus terus berfungsi. Karena kalau tidak dirawat seperti tanaman, bisa juga turun mesin. Jangan sampai turun mesin ketika kita lupa, gap ma halak halani, enak do fasilitas on, enak do HP on. Ulang gap halani na i lobeita, menikmati kesenangan, menikmati kenikmatan itu, tapi lupa untuk apa dia diutus ke situ. Maka kita harus ingat kembali bahwa tidak kebetulan Tuhan menempatkan kita di dunia ini. Tidak kebetulan pengurus resort terpilih dalam situasi pandemi. Semua berlangsung dengan baik. Dengan Zoom dan tatap muka semua bisa berjalan dengan baik. Maka jangan biarkan, apa namanya, euforia, kesenangan karena terpilih, akhirnya lupa. Buat apa saya sudah dipilih? Ada tugas yang terikat untuk, apa namanya, memerdekakan, bahkan memulihkan secara khusus Resort Polonia. Riap ma hita bergandengan tangan untuk ini. Memang itu butuh proses, tapi mari berfungsi satu sama lain. Gak bisa hanya satu orang mengerjakan ini. Kita saling bergandengan tangan, berfungsi sesuai tugas dan tanggung jawab masing-masing. Bahkan majelis dan jemaat, kita bisa bergandengan tangan untuk melakukan ini bersama dengan kendali Allah. Ya, sonai ma i, paondas sonai bani host. Ya, terima kasih ma hubani Inang Pendeta na dob padaskon hatorangan dong hubani sukun-sukun atap tambahan hubani Bapa Sintua Alfoni. Panorang sonari domma pukul 7 bodari, bere hanami sada nari kesempatan na terakhir. Ya, domma jam 7 borngin sonari, ise humbanta? Ya, ise humbanta tene? Lang dong ope na idah. Iya, lang pala ipaksahon anggo lang dong. Jadi, bere ma penutup Inang Pendeta, kira-kira halani songon on, anggo bani Parambilan, adong do 25 hali hata soya-soya isobutkon. Anjaha rimpun ni ganup ai ma bani Parambilan 12 ayat 13, ihatahon songon on: Pangibulan ni haganup na dob binogei ai, habiari ma Naibata, anjaha dalankon ma titahni, ai do kewajiban ni ganup jolma. Ai ma na idah hanami rimpun ni hambani Parambilan, anggo ibagas Tuhan, lang dong na soya-soya. Bahat pe hartanta ibagas Tuhan, boi gabe pasu-pasu. Iya, jadi adong kekuasaan banta ibagas Tuhan, sesuai hubani kekuasaan i tongah-tongah ni parhorjaan, boi gabe pasu-pasu. Anggo idalankon hita ibagas Tuhan. Ai ma na ibasa hanami humbani Parambilan 12 ayat 13. Rimpun ni surat na ituliskon ni Parambilan on. Ya, bere hanami closing pernyataan hubani Inang Pendeta, ase itutup hita parsermonanta marhitei doding. Siap ai holi Inang Pendeta manutup ibagas tonggo. Paima martonggo holi dong piga-piga tugah-tugah hubanta, paima itutup Inang Pendeta marhitei tonggo tene. Bere hanami bani Inang Pendeta. Ya, terima kasih. Closing statement. Dob posi ipergumulhon hita tongkin kitab on, memang isi kitab Parambilan ini tidak biasa, tidak sama dengan isi kitab yang lain. Apalagi ketika pembaca melihat ada 86 kali kata sia-sia diungkapkan di sini. Muncul 86 kali. Dan bisa saja itu membuat keraguan untuk pembaca pemula. Kalau tidak berulang kali membaca, merenungkan isi kitab Parambilan ini. Dan itu mendominasi kata-kata itu, semuanya sia-sia. Tapi itu mau mengarahkan kita semua bahwa ketika pengkhotbah bekerja keras, melihat buah dari hasil kerjanya, kreativitasnya, proyek yang dia bangun, dan menikmati buah anggur dan perkebunan yang dia tanam. Dan dia sudah tahu rasanya letih membanting tulang. Maka dia mulai berkata, kalau kita lihat pada Pengkhotbah 2 ayat 11, "Ketika aku meneliti segala pekerjaan yang telah dilakukan tanganku dan segala usaha yang telah kulakukan untuk itu dengan jerih payah, lihatlah, segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Memang tak ada keuntungan di bawah matahari. Aku membenci segala usaha yang kulakukan dengan jerih payah di bawah matahari, sebab aku harus meninggalkannya kepada orang yang datang sesudah aku." Maka ada batas kehidupan kita. Ternyata kita dari semuanya ini, maka tetaplah mengingat yang telah memberikan itu kepada kita. Bahwa kita hidup bukan hanya untuk diri kita sendiri. Kenikmatan yang kita miliki juga bukan hanya untuk kita nikmati sendiri, tapi itu juga harus bermanfaat kepada orang lain, sehingga orang lain yang tadi ragu akan bisa melihat bahwa ada Allah yang adil, yang tetap mansarihon haganupan pargoluhonta i atas tanoh on. Dan itu membuat kita tetap saguru bani Tuhan in do, hape haganupan. Porini pe akan marujung haganupan, tapi saguru bani Tuhan in do. Semua ada pada pengetahuan. Sonai ma, terima kasih. Terima kasih ma, terpuji ma Tuhanta. Domma dear mardalan parsermonanta sadari on, manangkasi dua ambilan, tanggal 13 pakon tanggal 20 September. Terima kasih hubanta Bapa Inang parhorja kuria, pakon nasiam na mandihuti lewat YouTube tene, terpuji ma Tuhan. Terima kasih hubani na dob host, Bapa Ika, Pak Della, pakon haganup na mangkobaskon live Zoom meeting on. Paima mandoding hita, tugah-tugah na parlobei, ai ma minggu na roh hita pembinaan na ibabahon ni Bapa Pendeta Martin Lukito Sinaga hun Jakarta lewat Zoom meeting. Ai ma tugah-tugah na parlobei, siap ai piga-piga hal mongmong atap tingting na porlu ihorjahon hita, iondoskon hanami hubani Bapa Della sebagai sekretaris kuriata. Bere ham hajelasan, Pak Della. Ya, terima kasih. Horas banta haganupan. Na parlobei pada hanami na hadir bani sermonta baik marhitei Zoom pakon YouTube, bahatni 31 halak. Na mangihut, patar totap do iadongkon hita partonggoan songon na somal marhitei live streaming, ihasuhutkon humbani sektor sada, sipartugas ai ma doding pakon agenda, si Amas Rosma Silitonga, singer si Amas Dewi Hutabarat, pakon si Amas Paulina Lumbantoruan. Persembahan pujian humbani Gadin Purba, pemusik si Amas Jan Seberlan Purba. Parambilan ai ma Inang Pendeta Masria boru Girsang. Partugas bani Minggu 13 September, parambilan Bapa Pendeta Jimmy Saragih, paragenda Sintua Jakarmen Saragih, siboban doding Sintua Jekonia Saragih, pemusik Fiona Damanik, singer Silpi Damanik, Selna pakon Rahel Purba, koordinator Sintua Anita boru Arewan. Na mangihut use, songon na domma itingtingkon bani ari Minggu na lewat, bahasa ari Minggu on iadongkon hita do purna bakti bani Bapa Sintua Salmonsius Girsang, janah songon na somal ibahen hita do hun kuria cenderamata sebagai tanda na domma pensiun, sebagai ucapan syukur homa bani pangidiangion Bapa Sintua on. Na mangihut use, ipasingatkon hanami hubani bendahara sektor secara khusus, ase ujur ma bani sektor masing-masing untuk toktok riap, olop-olop, tangga etek 50.000, tangga banggal 100.000. Selanjutnya pangapohon iadongkon hita bani tanggal 4 Oktober. Na sihol iadongkon hita das bani parorongon sada keluarga. Ase hadir ma bani panorang ai pengurus seksi, pengurus sektor, sonai homa perwakilan bani diakonia sosial. Nai ma, atap adong tambahan bani hasoman na legan? Ya, hubani Bapak Ika, silakan Pak Ika. Lang adong? Ya. Jadi tambahan otik holi, anggo rencana mungkin ibagas situasi pandemi on holi, domma iriahkon PMJ, mungkin Natalta, rencana pe on, Natalta holi bulan Desember, ipadomu ma holi ganup, Natal ni pemuda, holi boi iriahkon tetap sidea berpisah, siapa i bapa pakon inang, anjaha bani panorang ai, live streaming do ibaen hita, anjaha ibaen hita holi tim panitia Natal, anjaha adong holi baen video masing-masing, humbani sektor atap humbani setiap seksi marhitei video na ipadas songon bani ulang tahunta tene. Halani lang na botoh ope, idah hita sonari martambah do terus, na gabe tambah do bilangan ni terkonfirmasi, anggo ibogei hita i Jakarta sonari sidea rencana lockdown, lang na botoh songon na holi kota Medan, na idah hita bilangan ni domma lobih 8.000 halak na i Sumatera Utara, maksud nami na terkonfirmasi positif COVID-19. Ya, ai ma otik tugah-tugah secara konfirmasi hubanta. Halani biasani kan anggo bulan 9 domma ipadas hubanta, anggo normal, ipilih ma panitia Natal bapa pakon inang. Tapi situasita, ai ma situasi na lang normal, ai ma ibagas piga-piga hal na iriahkon hanami. Ya, jadi ai ma piga-piga tugah-tugah sonari, paima itutup marhitei tonggo, mandoding hita Haleluya nomor 487. Sanggah mandabat ma mata ni ari, ayat 1 pakon 2, siapa ai holi tonggo ibobahon ni inang pendeta. Da, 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 da. Sanggah manabat ma mata ni ari, soluk do roh panorang borngin in, dodingkon hita. Sanggah manabat ma mata ni ari, soluk do roh panorang borngin in, sonin ma moru goluh ari-ari, lambin dohor ajalta i. Adong na lang marpunsa bai hita na porsaya in, hasonanganta ibaen Tuhanta domma i surga in. Doding hita ayat 2. I tanoh on seng jumpah hasonangan, nayot marholi lot tumang ijin, seng dong na hot na boi gabe haposan, sisip do panorang in. Adong do goluh na lang marpunsa bai hita na porsaya porsaya i, hasonangan ibahen Tuhanta domma sirsir i surga i. Tonggopan. Martonggo ma hita. Ham Tonduy Napansing, terima kasih domma ibobai Ham hanami untuk tetap mardalan ibagas hasintongan i. Janah domma ibohali hanami marhiteihon ni sermon ibagas panorang on. Sonaha baga-baga pasal parrohmu hu dunia on. Ase porini pe sintip do panorang on, totap ma hanami Tuhan marhorja, mangidangi, marsura-sura, beraktivitas, berkreativitas, ibagas na mabiar dompak Ham. Idalankon hanami haganupan in halani martarima kasih hanami, domma ipanalom Ham hanami, gabe hasomanmu sahorja, mangidangi janah mandalankon harosuhmu. Tontu ibagas hagalekon nami in haganupan, ibagas keterbatasan nami ai Bapa, totap ma Ham bastu hubannami haganup, ase totap hanami iparuhuri Ham, totap ipapansing Ham, ipargogoi Ham mandalankon harosuhmu i atas tanoh on, secara khusus i GKPS Resort Polonia. Tarima kasih Bapa, ondos Bamu ma haganupan program ni kuriamu GKPS Padang Bulan, sonai homa program GKPS Resort Polonia. Sihol mangadongkon olob-olob resort bani akhir bulan on. Totap ma Ham Tuhan, na laho pasadahon uhur ni haganupan sipangidangi ampa na sihol manrangihon in haganupan, ase haputusan ni rapat koordinasi na sihol iadongkon bani ari Sabtu on, bahen hasangapon ni goranmu ma. Tarima kasih Bapa. Ase ganupan na hinorjahon ni tangan ampa pikiran nami, totap ma in Tuhan ibahen hanami ibagas kendali ni Ham na dob mamilih anjaha manotapkon hanami gabe anak-anakmu. Tarima kasih Bapa, ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amen. Oke, salam ma hubanta haganup. Ya, salam. Silakan Pak Ika. Salam. Empat.